Вчера в ходе наступления войск сирийской армии Хезболлы были освобождены от боевиков Джибхата Нусры районы Аль-Мушхара и Аббас на юго-западе Алеппо. Самым горячим местом последние два дня была высота Сириател, расположенная в Абазде. Именно ее в течение двух дней штурмовали бойцы Хезболлы. من خلال شرفنا السيطرة على كتيبة الدفاع الجوي إذا تقرب شوي بتبين معك بشكل مباشر وبعد ما أخذنا الحمد لله مبارح توفقنا سيطرنا على طلة بازل هيك وين هوني بشكل كامل بعد ما تم هلق السيطرة على التلة الأساسية بيبقي عنا تلة الرخم إن شاء الله بنسيطر عليها وبعدين المسلحين اللي هناك ببنايات العظم اللي مبينين بس خد صورة هوني بالألف وسبعين С возвращением этих высот под контроль правительственных сил начался охват района 1070 с востока. Следующим планируется взять высоту Рохм и школу Аль-Хекма. Взятие этих пунктов завершит окружение района 1070, который боевики рассматривают как плацдарм для новой атаки на Алеппо. Уна сады. Уна аду. Уна аду. Аду. Ага. Аль-Ями. Кам километр? تقريبا شي واحد كيلو واحد كيلو هيك شي 500 متر عدو هون صديق Как видим, позиции боевиков, оборонявших высоты, представляют мощный оборонительный рубеж, сетью траншей для безопасного передвижения и подземных тоннелей, в которых боевики пережидали артиллерийские и авиационные атаки. Теперь все это используется против них, бойцами Хезболлы. غنائم مسلحين هذه قراقة تركية وهذه المي مياه تركية نعم وغنمنا أيضا بكسات تركية هي بكسات كان لقدامو هنا وتركوا جهاز وفروا والحمد لله رب العالمين المسلحين في هذه الناحية لقد تم الهجوم عليهم البارحة إلى تلة بوزو أولة البارحة صدينا الهجوم لقد حاول الهجوم مرة ثانية ولكن رمينا لهم ثلاثة دبابات في هذاك الموقع الذي عليه العلامة الأصفر نعم الحمد لله لقد تم نزلنا من طيارة الحمد لله رب العالمين والآن طيارة استطلاع كمان وهي شفت أنا بلاء لقد أهبط لهم طيارة استطلاع ما عاد فروا منهم لقد فروا وتركوا سلاحهم وعدادهم وفروا نحن الحمد لله متمركزين هنا الحمد لله رب العالمين. Уже сейчас взятие Аль-Мушарха и Аббаза создало для боевиков большие трудности со снабжением района 1070 боеприпасами и продовольствием, так как теперь есть возможность держать под огневым контролем дорогу, по которой это снабжение осуществляется. Боевики в свою очередь накапливают силы в районе Хантумана, откуда и планируют через район 1070 нанести новый удар по Алеппо.